Talafal nei whaitai o le songa fua Samoa lona lua se fulu walu o iulai. Ai usi mai le whaafonga le whaapoponga o Tala alau le tio polensia. O le susunga Andrew whaafeu o Palisi. Le ena manu malo le whaiunga le vaya son te nei le whailonga tupe lua se lau Tala. O le whailonga leo le sei whaalvaya so le Radio Polynesia. O suafo ila tau e download ina le Radio Polynesia app. E whaalongolongo ai i le tio, whaalongolongo ai telefoni. Iso se mea lawa te whea lua iai. Ia o le umitanu whaunga ina ua toru ni mai asu. Na o loa ina le api whasalaunga lungo whalau i loa lungo le ala leo tala whawhamu. Ma whalongolongo i lungo le telefoni i whewai. Le tala whawhamu. Anga kampai e loa download ma whataitai. Pe taina manu malo, Andrew whaafeu i lona whaonga ina o le app le Radio Polynesia. O nei le ngata ina te sila fiai mea o lo tupu. Ai o musika mapese. Ai sili ailo na mita i le whaonga ina. E le Radio Polynesia talo fa FM o le ngangana Samoa. Ta ua le malama o tatou tangata mesea ia. Ta mama tina matua e mese fo yo. Whanau isti le ta ua tatou ngana. E mese o leo whaonga ina tatou ngana e fsota i eima i lungo o ne iala leo. Pio le ta ua nga ia o ne i mo atu tatou ngana mai malama pelenga tai. Ngata tutua ai me se voi fana o tiolo o tuputupu ai. O ta uele tua market le Radio Polynesia. O se ava nomolo ai ngai vave ai ona download le app a o tapena tu i le palo ta tele. Fa longolongo ia i le aso. O le aso freile nei e toi fai ai fo i le isi se i malongo atu i o tau ainga. Ma wo mo lea fo i no le au maua. Te manu malo ai le lusalau Tala. Ua taliu manuia mai ai tu mua nei ta amil sangal vang fa upfai ale fas po le fatu tu le tu samo utasi ile umane ayo le lua vai aso o mafuta ai pule ono ma le fale sala fai awata penanga mol palo de tele Samoa ile masina fou ale uma le fia fa afta ya tili lon tai tai fono le sunga la ule mali topla tai va le wate schmet le pa io i tu malo uma savai malana no fa pule. Mātou te whalui nei le nganga whaaftei tele, salawhai, ono le tātou mawhtanga, sa tātou palewhenga iai, i le lua vai aso taluai. Le pai o le tātou motu tele a wao na tūlanga, ma malu, ma pai masani e malu ai, salawhai mo na upu, ia mo na tūlanga masani e wale pai o ainga ma tapa au, tai nane whalau polu o tofinga, le pule ono, i sa la fai ya o le pa ia ua sa fotu la fai ya malona foi tupua pa ia foi ua sa le aula malona foi malai pa ia ua finao malona foi malai pa ia mati e tu au male foi tu no fa puli ya le mamalu maulunga le to fa vai malai ya siata fa toi ia tainane vai loi palau o pa ia o le tato no fa puli ia ainga ma tapa au ai nane whalau polu o tofinga. Ai whaamuri male aisa mātou tala i pa ia mawalunga whata whai taulanga uma ai mai se whawhenga inga taulangi i sa tātou mirtino whatasi e ala i sauni ngā lotu i sa pati e mai se whelo inga sa tātou whenga iai a o lo loma atu le whelo inga le vaenga whatua tua i le tua sa mawatasi ma tātou whesila wha inga fali tu malo. Pe tai fuanga le mo le nei vai aso le tamil sanga i tu mo nei le multi-purpose gym e tona i mato. Pe on sau no fa i lol tai fono. Fale ta tasi, fale ta rua, fale ta tolu. I le taimi man na vai ngā luenga i le tu lai afol fa de fiafi. Si fa solo i lava po le afol valu le po fa toa uma tato felo inga. O le nei fa nau ta inga o le mato teri tununga tau lava o na lava le taimi e o tangata i ngā luenga. Ia ua mo fo le taimi le fiafi. E mana vatu na tātou whelo i lea. O lea la ua mawali tasi. O lea tu whaatasi uma le whelo inga sa whaelata tasi. Whaelata lua. Ma le whaelata tolu. I lea so lua. I le itu la wha. Anga i le lima le fiafi mwha solo tua i lapa. Ina ia mawale vanoa mo e umo whainga luenga. Ai tātou tu whaatasi umai. Ia tu maloni i tolu. O le wha moe, ina ia maua vanoa tangata uma, mo le wha asara lawina, ma le tala noina,
o le tatou ana vatau, ia me se fo i tatou whainga o le wala lo mai, tatou whainga whitwhiringa. O le umane ai o le tamirsanga i tumua nei o na masi ia tulea. Mo le anse tasi e alo ia mawhata ua le tapo inga. Ai o le lango sua ato tino le ainga o le whatutua le tua Samoa o tasi le motui sa sae ia Amerika Samoa. E nisi o Tala, o le solea ua whaawawai o na whana whalea onga i upolu nei. O se ngā luenga o lo tāpena ina le mta ngā luenga wa onga. Mawhaalau loa ia se fulu lima i teams. Lea ua vai mo leo o atu i whalea onga i whaatino ngā luenga. O le whaatama i o na moeala i le whana o le vaila au. I no whanga o la lafi, ma whaapuna whanawai. O le ti me tasi e o atu lava le se fulu a onga lātou te kawaina pe whanaina fo i le aso. Ma le wha moe mo le asonga fualawa i e le asoa si le silawa onga. O le awha polia e vaenga nei e sifulu lima o ta ape atu mo le ngā luenga ina ia wha aititi ai na mo e whiawe ia siama o le tenki fiva. Pei ta i o pito nu o le tu malo o whaleata, la lata i le lapisi tafa ingata. O lo moli mawina o le isi le nāno fuanga telefo i whanau o tau fia le whale mai mai a fianga le wha mai. Ma tau sanga ina ele fia o atu o le whana i maota, ma ta wha maota o ainga. Ele umane ai o ngā luenga i whalea onga. Pei ta ai, o le so foi o tuai ngā ruenga ia o ngai ti avea ma whaasolo tuai lava i sa atitoa, vailoa, whaasolo tuai ia whanga le pā, ma whaasolo neai i loto whanga ma tatufu o atu i sa poe. O le so lua tai au, whaasolo tuai ia ngā ruenga whananamu ia o ngā mamau atu e peo whale se la le whanga, sa le lua primary i le nene primary, sa la mumu, whaasolo atu i nusuatia, sa talo, whaasolo tuai ia onga o atu lava i salani, vai ye e whaasolo tuai sia onga se i o si umu, mwhaaso poli ai loa, a onga i upolu nei le soa tai au. Tala nao nei tu la, malo le tio polinisia.